Azul fell-awen. Attan dɣa la pharmacie, ay atmaten. D la Carwa i tesɛa d l'enseigne-ines. Atta. La Carwa. Ah, ayen kuni i tmurt d acu? Aggur itri. Lezzayer teddifili. Wa, yeɛni aṭas leḥwayeǧ. Ilaq ay atmaten ad tewtem akk par tous les moyens amek aɛerbub ad yeffeɣ di tezniqin-nneɣ, ad yeffeɣ di lḥara-nneɣ, ad yeffeɣ ɣef umnar n tewwurt-nneɣ, ur d-ttqerrib ara, ula d amnar n tewwurt ur d-ttqerrib ara. Ad tewtem akk wid ixeddmen i live. Ilaq ad thedrem akk i Leqbayel aṭas, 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 ɣef wayen yeɛnan annect-agi. A xuya, ad tebɛeɣ arumi, ad ig Rebbi yexdem-iyi axeṣṣar di tmurt-iw, axaṭer déjà d kenwi i t-id-yewwin. Arumi, lukan mačči d iɛerbuben, d les Ottomans, d inselmen. Les Ottomans d inselmen i ten-yewwin ar din i s-izenzen Lezzayer, ur yettruḥ ara urumi ar din. Nutni d iɛerbuben, d inselmen i ɣ-ifkan axeṣṣar i l'Afrique du Nord. Nutni yewwin iɛerbuben. D nutni yewwin akk les Anglais, d nutni yewwin akk kra la race i n-ikecmen pour coloniser s ufus iɛerbuben. Voilà. Tura atan bɣan maḍi ad ɣ-steɛmren, bɣan ad ɣ-kksen iles-nneɣ, iles-nneɣ. Taqbaylit-nneɣ bɣan ad ɣ-tt-kksen. Qbel mi ara ay atmaten, ilaq ad txeddmem akk les lives. Wigi ixeddmen akk les lives, wigi ixeddmen akk les lives. Essayez, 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 essayez de parler beaucoup plus ɣef iɛerbuben-agi yeččan tamurt, ččan-tt s lislam. Tu vois, la religion daxel n wul. Mačči ad d-truḥeḍ s axxam-iw nekkini, i d la religion, neɣ ad txellṣeḍ ccix lǧameɛ, ad s-txedmeḍ une profession. Ccix lǧameɛ, c'est une ula akk kra n wanda atan, ruḥet anda wen-yeɛǧeb. Même di l'Arabie Saoudite, ccix lǧameɛ, il n'est pas payé. C'est un bénévole. Seqsaɣ nekkini, seqsaɣ. Ufiɣ belli ccix lǧameɛ, c'est un bénévole. Ḥaca i tmurt-nneɣ i s-xedmen un statut, i s-xedmen la carte, amek ara s-nsemmi tura, rran-t-id di la fonction publique, rran-t-id di le contrôle financier, xedmen-as un poste budgétaire. C'est une honte. C'est une honte fell-awen a Leqbayel. C'est à cause de vous, les Kabyles. C'est à cause de vous que ccix lǧameɛ est payé. C'est à cause de vous, yerna ternum-as. Zik-nni, uqbel ad yili akk wannect-agi, uqbel akk ad sxedmen lislam-agi, c'est des bénévoles. D ṣṣeḥ, taddart ad s-tefk axxam, ad t-id-tawi, anɛam a ccix, yerbeḥ, a sidi, ẓer amek i nga nekkni s Leqbayel. Ah, donc, ilaq ad nbeddel ay atmaten. Ilaq ad nbeddel. Ilaq wigi ixeddmen i live, ilaq ad heddren ala ɣef annect-a. Akken ixeddem Ḥmed Aberkan, ala ɣef annect-a. D wagi d lemmal. D tagi d la pourriture n tmurt n Leqbayel. D wigi d la pourriture. Wigi d amikrub. Il faut attaquer le microbe. Attaquer qbel amikrub-nni. Bac ad teḥlu la maladie. Mačči ad tesnulfuyeḍ des maladies nniḍen, rǧu tura, ad naṭaki amikrub-agi d-ikecmen akka la Kabylie, 850 les mosquées, 850 les postes de travail, ccix lǧameɛ, ayen ttawin iṣurdiyen ar Mekka, Lmadina Lmunewwara, ayen ttawin iṣurdiyen ccix lǧameɛ-agi, d ayen ur tettamneḍ, d ayen asus ad tebnum sbiṭarat. 850 mosquées, wigi meḥsub d imecṭuḥen kan, bla zzawiyat-nni anda d-ttsubuɣen akk, inna d imelyaren widak i ssekcamen, d imelyaren. Alors, ayɣer ur tettili ara tmurt-iw akkagi? Ayen ur tettili ara la Kabylie-inu akka, d tamelḥant, d tazedyant, ha? Liberté, égalité. Ayen ur tettili ara akk akka tmurt-iw? Ha? Acu s-d-kkseɣ nekkini i wannect-agi irkelli? Ha? Acu s-d-kkseɣ akka i llebsa akkagi? Acu s-d-kkseɣ akk i ccɣel-agi irkelli? Hada la liberté. Tmurt-nneɣ. Tugadem-tt. Leqbayel déjà ugaden la liberté. U Leqbayel déjà ugaden la liberté. Ayɣer? Parce que yella Muḥuc daxel iqerray-nsen. Lukan ad tekksem Muḥuc, ad tafem la liberté ack-itt. D tamelḥant, d tazedgant, d tanifit, tettsetḥi, tecbeḥ. Ẓram, tesɛa tamusni, tesɛa aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, la liberté. Mačči d la liberté n walluy-nni kan, ad avyuli tmeṭṭut, neɣ ad tewteḍ Ḥmed Aberkan, neɣ ad tergmeḍ Ḥmed Aberkan. La liberté, ack-itt, mebla ma terriḍ Muḥuc deg uqerruy-ik. La liberté, voilà. Tigi akk d tiqbayliyin, les bijoux-agi tettwalim, sensali, imeqyasen, tigi akk d tiqbayliyin. Voilà que la liberté, y a personne qui touche. Hata, toute la nuit akka i yettɣimi, hata. Y a personne qui touche. Personne qui touche, ḥaca aɛerbub ma iɛedda-d syagi. Voilà. Tagi la liberté. Ḥaca win yesɛan Muḥuc deg uqerruy-is, ur nessin ay yugaden la liberté. Donc, ay atmaten, la liberté tesɛa azal, tesɛa lqima meqqret, ur tettagadet ara. La liberté tecbeḥ, iɛum tettagad tameṭṭut, ad tettagadem la liberté diɣen. Tameṭṭut rran-awen-tt d cciṭan, tameṭṭut rran-awen-tt d lǧen, tameṭṭut rran-awen-tt d leɛǧeb. Non, tameṭṭut ur tekdeb. Mačči d cciṭan, c'est un être humain. D lɛebd zeddigen, d lɛebd i k-id-iṛebban, d nettat i k-id-yesɛan, d l'oxygène-ik. Am la nature akked ttjur. La nature mebla ttjur, ur tecbiḥ ara. Voilà. Donc, ay atmaten, wigi akk i d-ismeḥsisen, wigi ixeddmen live, ad ken-ihdu Rebbi. Ama d Qadir, ama d Ṣaleḥ, ama d Ḥedduc Zellal, ama d Farid, ama akk wid ttwaliɣ akk xeddmen-d les lives. Ken-ihdu Rebbi. Hedret ɣef tɛerbubt-agi. Hedret, dénoncez, dénoncez taɛerbubt-agi. Bɣan ad wen-kksen tameslayt-nwen le plus vite possible. Bɣan ad ken-mḥun le plus vite possible. Bɣan ad ken-rekḍen, ad wen-kksen akal-nwen. U ad ken-rren, ẓram, ad rren la Kabylie, la Kabylie ad tuɣal d la poubelle-nsen. Ad tuɣal d lburdel-nsen. D'ailleurs, c'est ce qui se passe actuellement. Ad ttemsawalen wway gar-asen bac akken ad d-ruḥen ar Bastos, bac ad d-ruḥen un peu partout. Ad-tent tilawin tipulisin. Brusiyen. Bonjour. C'est pas à moi la voiture, hein. C'est tombé, c'est pas moi non plus. Voilà. Tipulisin. Xeddment brusiyen. Nekkni ma tapulis yuɣal-aɣ d Rebbi. D Rebbi i ɣ-yuɣal. Ur yeẓra belli s les impôts i nettxelliṣ nekkni i yettuxellaṣ. Nekkni ulac. Les impôts neɣ même i lǧameɛ nettak-iten. Yeɛni dɣa nkemmel kan ɣef la religion. I leɛnaya-nwen, init-d ma tessefraḥ. Aha, ad nruḥ ar leɛyud-nsen d afels n lǧib. Taɛacurt ilaq ad tefkeḍ iṣurdiyen. Akka. Amek i s-qqaren akken i tura? Awel muḥerrem-nsen ilaq ad tefkeḍ iṣurdiyen i ccix lǧameɛ. Leɛyud-nsen d afelles. D afelles, alors, ah. Leɛyud-nsen akk d afelles. Taɛacurt ur d-nhedder ara fell-as axaṭer mačči nsen. Taɛacurt c'est juif. Mreḥba yes. Nuhni zlun kan akraren, ur zlun ara iyuzaḍ. Donc, leɛyud-nsen d afelles. Ad s-ternuḍ, yerna ad ternuḍ ad tawiḍ i l'Arabie Saoudite. Aha, ad tawiḍ iṣurdiyen i l'Arabie Saoudite. Deg lɛid tameqqrant. Neɣ lɛid tamecṭuḥt, neɣ anda ẓriɣ amek i s-qqaren. Tameqqrant, tamecṭuḥt, talemmast, ur ttfakkan ara. Felles, felles. Mi tesɛiḍ duru truḥ, iwweḍ-d lɛid. Mi tesɛiḍ duru truḥ, partout llan. Ma tesɛiḍ-d aqcic, awi-t ad t-id-infel ccix lǧameɛ. Ma tesɛiḍ-d, ma tzewǧeḍ neɣ tefkiḍ yelli-k, awi-tt ccix lǧameɛ, efk-as iṣurdiyen. Ma d kečč ara izewǧen, ad tefkeḍ iṣurdiyen. D afelles kan i ssnen. Yella wass deg sslam i fkan-awen-id nutni lḥubus-agi ijemɛen iṣurdiyen, neɣ inselmen-agi akk ijemɛen iṣurdiyen. Yella wass deg sslam fkan-d i wabɛaḍ les Kabyles pauvres, Ḥmed Aberkan kkin. Deg wasmi d-kkreɣ ur sɛiɣ ara axxam i tmurt. Xeddmeɣ ur qḍiɛeɣ ara. Jamais ruḥen-d ɣur-i ad d-inin ax iṣurdiyen. Ma fkan-ak-d iṣurdiyen, azebzeg-ak s ṭṭlaq. Ɛass iman-ik. Ma fkan-ak-d iṣurdiyen, yečča-k Fox. Ad k-sxedmen, neɣ ad k-rren d terroriste. Ad k-inin nettalas-ak. Voilà. Alors, taḥerraga, i win yebɣan ad d-iruḥ, ad s-nceggeɛ taflukt-agi. Tta, yack-itt. Donc, win yebɣan ad d-iruḥ ḥerraga, tta tewjed. Ad d-iruḥ ḥerraga. Donc, ad ken-ihdu Rebbi, ugad-agi ixeddmen i live. Mkul yiwen s yisem-is. Ad ken-iɛuzz Rebbi, ḥedd uḥunu fell-awen, tefkam tudert-nwen, tefkam-d lweqt-nwen, tefkam isem-nwen, tefkam-d aṭas n leḥwayeǧ i Leqbayel, aṭas n leḥwayeǧ diɣen i tefkam i uɛdaw. Ayɣer? Parce que ma tefkeḍ isem-ik i uɛdaw, ma tefkeḍ laṣel-ik i uɛdaw, il faut t'attendre à des représailles. Donc, ad ken-ihdu Rebbi. Hedret ɣef iɛerbuben-agi, hedret ɣef lislam i yebɣan ad arabizin. Mačči d wagi, mačči d ddin i yessexdamen. A sidi, bon, il existe, a sidi. Bon, il existe. D taktabt n Leqran texisti. Mais ur yessexdam ara au détriment de ma langue kabyle. Awal sin akinin, ad k-terren ar tmaziɣt, kinin d leḥram la ya, qu'est-ce que tu fous chez moi là? Acu tebɣiḍ ar ɣur-i? Ur k-ḥwaǧeɣ ara. Awi akin ddin-ik, awi aktab-ik, awi iẓẓan-ik, awi aqendur-ik, awi ddin Ṛebbi-inek. Sɛiɣ taktabt, sɛiɣ kullec. Aksi akin, a jeddi-k. Sɛiɣ jeddi nekkini, yerna d azedgan, d amelḥan. Yeɣra, yefhem, ijuhed. Donc, ad d-rnuɣ kan kra n leḥwayeǧ daɣen takit. Aṭas leqmayel akka i iḥemmlen ad regmen. Mačči d rregmat ay d-regmeḍ nekkini. Ma d argaz i telliḍ, xdem-d un live. Xdem-d un live, a xuya, ayen ur ken-iɛǧib ara, nniɣ-t-id nekkini, ini-t-id keččini, à ta manière. D tayi kan i d la solution. Mačči i d-regmeḍ nekkini parce que ur k-ɛǧib ara wayen i d-qqareɣ. Ala, ruḥ a sidi, xdem am nekk. Ddem-d tilifu-inek, xdem-d un live, sken taqamumt-ik, ad kem-nwali, a ccmata, lebrur akken qqaren Iwaḍiyen. Sken taqamumt-ik akken nwali. Ɣac a xeddmen tamurt-nsen. Ah, nekkni ccɣel xawa xawa nettazzal, ara necṭeḥ ad nettɣenni Star Academy. Ah, tamurt-nneɣ ass-agi, ass-agi atan à genoux. Lxedma ulac, la misère noire. Acu ara nxedmen tura? Tura ad d-awḍem ar tlawin-nwen. Ad tettwalim lɛar, ad tessusmeḍ. Yan ak-tini tmeṭṭut-ik mačči d argaz kečč. Ccah! Ad ruḥeɣ ar upulis ad d-awiɣ asurdi. Ad ruḥeɣ ar uǧadarmi ad d-awiɣ asurdi. Yan keččini en tant que médecin, tu ne travailles pas. Enɣ iman-ik. Aha, ah. D ingénieur, tu ne travailles pas. Ula d asif kksen-awen-t. Ur tezmirem même pas ad tessifem ṛṛmel. Interdit. Interdit. Tibḥirin-nwen akk ulac aman. Y a pas d'eau. Donc, xawla d ifellaḥen. Ad ken-rren d lburdel. D ayagi i d lmeqsud iɛerbuben. Lmeqsud iɛerbuben, c'est comme ça. Alors, win yeknan, mačči d argaz. Win isebdden lqedd-is, ihḍer tameslayt-is. Amek ad tehḍer tameslayt-ik? Qui ne risque rien n'aura rien. Akka yettriski Ḥmed Aberkan, tafamilt-is, udem-is, tamɛict-is. Kul yiwen à sa manière de la risquer. Mačči d nekkni kan ad tettɛassam d acu ad d-nini, melmi ara ɣ-teṭṭfem deg wawal. Nezmer akk ad neḥrec, ur d-neqqar ara tidet. Ad wen-nernu taduli, yerna ɣ-tettseffiqem. Nekkini ɛeddi Ṛebbi, nekk bla Ṛebbi, yemma-k, ar s waman n frigidaire ad k-id-smireɣ. Ma ara k-kkseɣ taduli-nni, u yerna ara k-in-becceɣ ma tugiḍ ad d-kkreḍ. Ha-t-an ihi acu d Ḥmed Aberkan. Tkerh-iyi. Acḥal yecbeḥ ma k-ikreh gma-k. Surtout, surtout ma s-tekkseḍ taduli. Ad t-id-tessakiḍ. Tanekra n ṣṣbeḥ tettawi-d rrbeḥ. Kkret ihi. Kkret. Hata. Ula d ugad izedɣen daxel lbabur, xedmen-asen ttawil. Wid ittessen ccrab, iqerɛunen-nsen ata. Iqerɛunen n ccrab ṭeggaren-ten ar da. Ddjaj, les poubelles ata. Kullec. Kullec xedmen-asen-t. Wagi d arraw n Ɛisa, mačči d iɛerbuben isetten ṭerrigen. Iɛerbuben setten ṭerrigen. C'est tout. Wagi d arraw n Ɛisa, ur ssinen acu d arraw n Ɛisa. Wagi d wid yukin. D ikafriwen i wen-qqaren. Ah, d ikafriwen, ah, ttqerrib, qerreb kan ar uɛerbub-ihi. Qerreb ar uɛerbub-ihi. Lukan i ɣ-ihdi Rebbi, mačči d Iṛumyen ad d-nessufeɣ syenna. Wamma aql-aɣ ar ass-a n wussan. D trisiti, ipuṭuyen-nni n lqahra, ar ass-a n wussan, d widak bnan Iṛumyen i mazal. Ar ass-a n wussan di Tizi Raced, l'école primaire d tin bnan Iṛumyen i mazal. Deg Iɛeẓẓugen, c'est la même chose. Bnan-d akka ciṭuḥ iɛerbuben s lparpin. Ulac l'isolement, ulac. Ad tergigiḍ deg usemmiḍ. Par rapport à les écoles primaires bnan Iṛumyen, lḥiḍ-is yesɛa 50 centimètres neɣ 60. Iɛerbuben ad sen-d-fken 200 millions, 300 millions pour une école primaire, ad bnun 30 millions, le reste ad t-ferqen gar-asen. Ad nebna lakul, tebnam iẓẓan. Leǧwameɛ, oui. Ah, leǧwameɛ, ẓriḍ? Même les volontaires llan. Kun ixdeɛ Rebbi. Kun ixdeɛ Rebbi, ad txedɛem yemma-twen, txedɛem laṣel-nwen. Ha? A ccmayet. Ttneḥcam ara. Tekkatem afus, ha? I wid i ken-yettarran ar lebyur. Win akken i ken-id-yessakayen ad t-treggmem. S les clashs, s inna, s ikerṭucen, s rregmat. Ttneḥcam ara. Ṭṭamaɛ ma ttwaliɣ akk akkagi. Ur nesɛi ara ssif ɛni nekkni. Yernu d-nḥeǧǧeb ara akkagi. Akka i d-ḥeǧben wigi. Ralentint. Ula d asif-nsen wagi yettruḥu-d à 200 kilomètres à l'heure. Mi xedmen-as ttawil. Ralentint, ad truḥeḍ, ad teqqimeḍ, ad tḥewṣeḍ, ad tazzleḍ rrif-s. Kuni xedmen-aɣ taxuxt, rnan-as lkazarna iǧadarmiyen. Ɛni lkazarna iǧadarmiyen i ken-awi-d ar taxuxt? Xedmen-iyi ttawil ad awiɣ la famille-inu. Mačči lkazarna iǧadarmiyen ay d-tawiḍ, lkazarna iǧadarmiyen si d-tawiḍ ad tɛass fell-i. Neɣ lkazarna lɛesker neɣ acu d-wwin ar din. Ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Yerna nekkni nettferriǧ. Yerna markin-tt s taɛrabt, barrage Taxuxt markin-tt s taɛrabt. Ak s taɛrabt, ad twalim ma wen-d-ittak ara Rebbi ageffur. Amek ulac irgazen tura, neɣ amek? 15 colonels! Quatrième puissance. D nekkni i tt-issufɣen. Acu-t ccɣel-agi anda ara nsiweḍ? Ad nxeẓẓer kan tudrin-nsen. Ah, d ikafriwen. Tudrin-nsen, kul yiwen s la boîte aux lettres-ines. Au moins. Kul la rue tettumarki. Ha-tt-a. Kul tazniqt s yisem-is. S numéro-ines. Ah. Kul facteur i taddart, ad d-taweḍ tabrat i iǧadarmiyen, slan akk taddart kamel. Ddin Muḥemmed. Tabrat n lviza, zemren ad k-tt-cergen. Ad k-tt-ffren. Tin iǧadarmiyen ad k-tt-id-awin. D tazzla. Ttnadin fell-ak iǧadarmiyen. Leqbayel. Wagi d taddart. D taddart ad tettwalim, ulac wi yellan akk. Kwan deg wayen tafeḍ akk dagi ɛussen akk. Senden tiqjarin-nsen ar lḥiḍ, d abryuntin i tceččuyt-is. Mi d-teffeɣ Faḍma ad tt-ixezzer, mi d-teffeɣ Saɛdiya ad tt-ixezzer, mi d-teffeɣ Malika ad tt-ixezzer, mi d-teffeɣ Nadiya ad tt-ixezzer, anda akka truḥ ɛni, ruḥ a ddin n baba-k, ruḥ ad tettkafḥeḍ, ruḥ ad txedmeḍ, ruḥ. Ruḥ ad tzewǧeḍ. Daɣen tilawin-nneɣ daɣen kif kif. Ma tewwiḍ-d acekkaṛ, ula d ccrab ilaq daxel ucekkaṛ aberkan ad t-id-tawiḍ. Tawiḍ ajirikan, ma d zzit ad s-tiniḍ d ccrab, ma d aman d ccrab, ma ih, umbeɛd d ccrab, et après. Nestufa. Stufan di lɛar. Imdanen iǧahisen. Ha, tiplakin. Plakin. Ha, kullec, ha. Kuni bla Rebbi, kun ad tniḍ, ad truḥeḍ syagi, ad truḥeḍ ɣer Alger. Ad truḥeḍ ɣer Lqahra, ma tẓiḍ ansi ad tekkeḍ. Ar taweḍ ad tɛeddiḍ taddart-nni 10 iberdan, ma ar akken i sen-yeɛǧeb i lɛibad, ma ɛeǧben ad ak-d-mlen, ma ulac xaṭi. Ulac même pas taplakt. Meqqar taplakt. La médiation. C'est-à-dire au moins une orientation. Kuni xaṭi. Ad k-rren d aɛeggun. Ma d lmal tesɛiḍ zzher. Ad k-rren ẓer amek i bɣan ad k-rren. Ulac lmux. Dhem kan. Ha, par exemple, interdit aux voitures, interdit aux motos, les motos, donc les voitures interdit, ama 125, ama la 50, neɣ la 25, ama d takeṛṛust interdit syagi. Nekni xaṭi, xeddmen interdit. Ad k-d-xedmen apulis. Ad k-id-iḥbes, acuɣer ad d-tɛeddiḍ syagi? Ur ẓriɣ ara, ulac taplakt, ulac. Aprusi. Aw! Nna-yawen-id déjà. Awi, d timna i d-iniɣ. Xemhi taplakt. C'est malheureux. D ddreɛ. Bien sûr, as-tiniḍ a dadda pulis. Leɛnaya-k, semmeḥ-iyi. Donc, ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen ɣef leɛrbub-agi. Atan dayen, arabizin-ken a sidi, theddrem akk taɛrabt a sidi. Tessnem akk taɛrabt d afelleq akk. Ǧumla mufida, muḍariɛ, ma isem-is winna, muḍaf ilayh, alif u lam, ssukun, lɛiṣaba, xawa, xawa, tessnem taɛrabt a sidi. Mi ttuɣalet ara d iɛerbuben. Ttuɣalet ara d iɛerbuben. Leqran tḥefḍem-t akk par cœur. Win yeddan akkin ayat lkursi, ayat lbaqara, ayat ukerkur. Ttneḥcam ara. Ttneḥcam ara. Ḥatta txedmeḍ taqbaylit-ik. Mi s-tenniḍ ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt, maziɣt, bla Rebbi ar yiwen ma yessen ad tt-yekteb. Ar yiwen ma tuqeɛ-it-id akk lmeɛna n wannect. C'est comme si iɛerbuben-agi ttxelliṣen-ten. Ad s-tiniḍ ma yessen taɛrabt ad t-xellṣen. Ur k-ttxelliṣen ara. Ad k-rnun, ad k-kksen. Ad k-kksen laṣel-ik, ad k-kksen yemma-k, ad k-kksen tafamilt-ik, ad k-kksen akal-ik, ad d-tegriḍ ɛeryan mebla taserwalt. Ruḥ ad teḥfeḍ taqbaylit. Taqbaylit ad k-d-tawi, ad k-d-terr akal-ik. Déjà i ččan iɛerbuben. Ad k-d-terr tamurt-ik. Atan ad ttawin akal lɛali, les officiers de police avec les procureurs, ara bnun les villas. Ma yeɣli-d l'appartement d nutni, nekni wwa gar-aneɣ, Ḥmed Aberkan, xas telliḍ di la commission, d aqbayli yella di la commission, eh ben jamais, jamais ad yeqbel, jamais ad yeqbel ad yawi Ḥmed Aberkan l'appartement. Ad t-yefk axir i uǧadarmi. Ad t-yefk axir, ur ẓriɣ ara nekkini, i wabɛaḍ-inna, ad yesqizzeb. Wala, bonjour. Wala ad t-yefk i mmi-s n tmurt-is, neɣ i lǧar-is, neɣ i mmi-s n taddart-is, neɣ i gma-s. Nuɣal ccmayet fini n wagar-aneɣ. Même tiḥdayin. Tiḥdayin uɣalent ad slent kan i yiwet attan xeḍben-tt-id. Ad t-iffeɣ leɛqel, ad tekkaẓ si tidi. Aqerdun-nni ad yefsi. Yesɛeq amek akka nettat tezweǧ, nekk ur zwiǧeɣ. Nettat tezweǧ, tḥares, tewwi-t-id ula kemmini, ruḥ ad d-tawiḍ. Ya ddin Ṛebbi, akka nuɣal. I wen ixdem Muḥuc. Ɛni n wagar-aneɣ kan ad nettemyečča, ad nettemɣeẓẓa, ad nettemɣeẓẓa. Ad tɣeẓẓeḍ wiyaḍ. Même tilawin. Atan Ḥamid n At Ɛli ixeḍb-d. Ad d-truḥ ar warraw-is. Yekfi-ken. Hani netta ixeḍb-d, kenwi ur texḍibem ara. Ixeḍb-d, ixeḍb-d. Ula nekkni nuɣal ad nexḍeb. Ula d Mebruk-nni sennig wulawen i teqqaren ma ruḥen ar tmeɣra n wabɛaḍ. La curiosité kan. Ad d-walin taqcict amek tga. Ma tecmet, ma temleḥ, ma tesɛa iḍarren, ma tesɛa accaren, ma telsa-d zzin iɣuc, ma ur d-telsi ara. Ya ddin Ṛebbi, aya kan ga. Donc truḥ akk tura, dayen, Muḥuc ikcem ar daxel la famille. Iddi-terwi-yaɣ ay atmaten. Ilaq ad d-nerret lejdud-nneɣ, ah. Ad d-nerret lejdud-nni, anda akken ttwaṭṭafen deg yiles, mačči deg umeẓẓuɣ. Ad d-nerret lejdud-nneɣ. Kina awal d awal. Neɣ ma kini ha-tt fell-ak. Bla Ṛebbi kemm ad tselkeḍ. Donc, juste, le live-inu, ken-ihdu Ṛebbi, ugad-agi ixeddmen akk les lives, neɣ win izemren ad d-ihḍer ɣef l'histoire n Uqbayli, belli c'est pas la peine, mačči nutni, i Leqbayel, justement, kini, j'ai pas à me justifier i Lɛerbub. J'ai pas à me justifier. Ad justifier i Uqbayli, belli nekk d Aqbayli. Ur justifier ara i Uɛerbub nekkini. Aɛerbub nekkini, je m'en fiche. Iḥseb-iyi akken s-yeɛǧeb. Ad tettwalim awal-nni ɛawent-id iḍelli. Puis 62, armi d 22 février, regmen-aɣ-d akka ciṭiṭuḥ l'État. Tura d ccɛeb aɛrab, d iɛerbuben i ɣ-d-iregmen. Ula d Fransa, Zzwaf, acu akken akk tura, ulac acu ɣ-ǧǧan. Les Juifs, lɛunṣuriyin, amek akken akk tura. Qqaren kunwi d ibaṭaren, tenna-t-id déjà Naɛima Ṣalḥi, d Ibulgariyen. U mazal tettabaɛem-t. A wen-qqareɣ, ma d xawa, xawa, anda tiliḍ au sommet, d aqbayli, ad terfeḍ aqerruy-ik, y a pas de problème. Ma anda ara k-kksen drapeau imaziɣen, ad k-kksen drapeau kabyle, ur tt-tettawiḍ ara, ur tettruḥuḍ ara ɣur-sen xawa, xawa, meqqar ur ttruḥ ara ɣur-sen. Axdem xawa, xawa i Tizi Wezzu, i Bgayet, i Tubiret. Point barre, c'est bon. Nutni a wen-qqaren, détachez iman-nwen di l'Algérie. A wen-qqaren ur ken-neḥwaǧ ara, c'est bon. Kunwi tugim. Tanemmirt-nwen, ḥedd aḥnu fell-awen. Nekkini a wen-d-iniɣ daɣen takit, kra n win ad d-iregmen, ad t-id-naficit, ad t-id-nafici, ad t-id-sinyaliɣ, ɣlit deg-s rregmat, alamma yekreh iman-is. Tanemmirt-nwen a Leqbayel, ḥemmleɣ-ken aṭas, aḥuddu aḥunu fell-awen. J'espère nḥewwes-d ciṭuḥ. Rǧu ilaq ad d-walim ciṭuḥ aqamum-iw. J'espère que nḥewwes-d cwiya. Je souhaite ayagi nexdem leqdic-agi d-itteffɣen daxel n wulawen-nneɣ. Des fois, daxel imeẓẓuɣen-iw itteffeɣ-d wayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Ken-ihdu Ṛebbi. Ken-ihdu Ṛebbi, ilaq ad nemyeḥmal n wagar-aneɣ, ad nemyeɛqal d aytmaten, ad nemɛawanet le plus vite possible. Axaṭer C'est la dernière cartouche de notre existence. C'est la dernière cartouche de notre existence.